Seni seviyorum Zeliş. Seni seviyorum mu? He? Çok klişe. Klişe nedir? Sıradan yani. Daha orijinal bir şey bulman lazım. Yahu Zeliş seni seviyorum diyorum ya. Sen benim de sıradanlığım mı olur Allah için ya? Seni seviyorum diyorum ha. Onu herkes der. Sen biraz daha kendine özgü bir şeyler kat. Kendime özgün. He. İyi tamam söyleyeyim Zeliş. Sensiz doğan güneşi ta Zeliş. Oldu mu? Sürük! Ay çılgın romantiyim benim. Asil erkeğim. Diyarbakır karpuzu. Crazy Boy Altre 21. Seni yiyeceğim. Dur Zeliş dur kaza yapacağım. Dur. Zeliş dur. Ya yasak. Şoföre müdahale etmek yasak ya. Devam. Sür devam et.